amore abbiamo il polipo che puzza di pesce amore il polipo arriva dal mare non mi piace non mi piace però vedrei che le corna insomma puzza mappa puzza mappa puzza mappa di pesce lavale massa di slimone del deodorante guarda che bello facciamo patate polipo crocco ci fa una pipa effettivamente stasera sciambola proprio vita in camper